ke lana go la pitšeng tše kgolo nna ka lebitšo ke le morwa motšhama ubane ka kapa ya radio a gomme mmatema a šue a re ke lerato a pele ga fawe a thembisa a re bone kgotso a ba etla go wena ba re ba ga Ntempane ke ba hlobo mang ke Matswanga ba bolabola re a leboga ba gešo gore le fihle ka gare ga pitša tše tša go kgaba-kgaba tše ka momotse community radio nna ke nna morwa motšha maubane ke nna ka kapa radio ke ngaka moremi ke Mr Malefo ka mo ke Mr Lucky ka fale ke bona ba netefatšang gore mafaratlhatlha a rena a sepela gabotse ka mo re kgopela re difounu a di beng silent ba gešo se sengwe gape re hlokomeleng gore re se ke ra bitša maina a dingaka baporofeta dikereke ka maina mo moyeng se sengwe gape nnete fela tafoleng e ka be e ješa dihlong e segiša e baba a etle tafoleng e kgone go kwagala gabotse gore moroka a kgone go tseba gore na o le thuša godimo ga eng se sengwe gape a bagešo ge go ka fihla lebaka mo e leng gore re swanetše go be le dingangišano gona re kgopela re se ke ra tsenana ka ganong re theeletšaneng re faneng sebaka gabotse ge e ka ba mohlho mongwe o mongwe wa bolela wa moko gore ga a ebe gabotse jale wa fišagelwa wa swa o nomiša letsogo re tlo go fa sebaka sa gago ke moka le wena wa theeletšwa go swana le ge o be o theeleditše ba bangwe se sengwe gape sa mafelelo ka kapa sa mafello ke gore mahlapa ga amogelege ka gare ga sealemoya polelo re a e hlompha ra e apeiša ba gešo gore e seke ya re ga e fitlha kua ditsebeng tša motheeletši wa tseba wa kry-a e lomela a e no tsena e dule gabotse ka gare ga tsebe ya motheeletši jole ka ge sealemoya se theeletšwa ke batho ba bagolo le ba bannyane koko dumela a ge ntate ka kapa le kaena re teng lena le kae ke rata go dumediša batheeletše ka moka ba motse community radio station ke sa le ba le malome ka kapa le malome moremi le bašomi mmogo ka yena ke nna ke ngwaletšeng radio ke nyaka thušo go bona ka gobane ke ngwana e leng gore ke nna gaka empa a ka nyalwa ke nwa ke tlišitše gaka ke bona ka magagešo gore nako e tla maybe ge ba bagagolo ba hlokofala goba ba robala re tlo kry-a sa tshwarane pele ka re lapa ka tšwela ka re lapa ka nyaka lapa laka ke sa nyalwa ke na le bana ba bararo wa mathomo ke mošimane ke Jane ke o ke rileng e ke tsewa le ena ke sa le ngwana maybe ke le 15 years ka nako eo papa ka a nkgodišetša ngwanola ka ge le gore papa ka gena sa bereke papa o ngwanong a mo rielela leina la Jane papa gage papa ka a morare ngwano a se ka tswa ka role lapa mao ka mo tšea ka nna le yena so ge ntse ke tsamaya ke nyakišiša ka bophelo ba ngwane ka nna ke bokwešiši ba mpotsa gore mokgalabe o monyaka mo a mošeileng gona nna mo ke sepetšeng gona gantši so ke bapetsa kere o tla ya mo ba mošeileng gona jwang mola a re go a mokekolo ga gage a te fetotše phoofolo ka role lapa na a waya ngwana šulo o fetogile le a ke sa mo kwešiša ka tšatši le leng ke le ke tsoga ka meso fro ka 5 o'clock ne le selemo ke suele lebala ka kry-a ba epetše kgogo e ntsho e lebetše ko bosubela tšatši be ke na le mpša ka ipotsa gore maybe mpša ile ba ile kgogo ya batho ke tšhogile ke ipotsa gore ke tlhogo fela ya hlamiša molomo gante ke kgogo e feleletšeng ka rata tata go bana ka re kgogoši yona e tla le bakete la mabane e re thušang ka gore yona o tle o tšhele mo re bone gore ke eng ra kry-a le kgogo e ntsho ra epolola ka re a etša e lahle sethokgweng ke mokana mono la etša e lahla go tloge mo mahlo a ka thoma tswa dikeledi nkare di no tšhologa fela nkare metsi ka ya go mme o mongwe wa nthuša re go yeo nke sa ba se lahle wa itliša keno ka ra ka nagana go tloge mo dilo tša ka la thoma go hlakahlakana ke gotse e le motho ke le motho le nka gambola dikarata nna ne ke na le 15 years nkare ke thoma gambling until no be ke fela ke wina ga ke wina ke reka disemente ke reka tše di shotang ka lapeng mo ke dinne wina mo teng go ile go tla mokekolo mo wa family ya ka Frogo a re ke madimo mogoma
ka madima a bona se tšhelete se atleng a re tšhelete o itšere kae ka re ke tswa dikarateng ke winne a re la bereka nambile ka re ka disemente ka yona go tloe mo mokgekolola sentse challenge leo ka setlele ke wina ke no fela ke jeo mara tsona ka dirata ke noya le ra ke wine ke noya ke no ba le pela gore mohlomong le nna ke tla ke wina swana le ba bangwe so bana ba ka moka ba fetogile ba mpitša mahlapa go isa go subela batho ke a bogelwa ke bomakhelwane menyakwa ka ke maratha ba isentše he ke re ka dijo ba no apea mosegare ka moka ko re o molemo apea sa senyakang go bolela fela ba mpotsa gore tšhelete ke tata go bona o nromela tšhelete ba ija ka mokgwa ba nyakang so a ke sa kgona gore ke dieng ka bana ba ka ne ke ya maphodiseng le gona ba no fela re etla batle ge ke ra ke sa ba nyaka ba re ke bana ba gago re ba ishe kae ka ne ke ba gago na so ne ke go tla ke ngwalela pitšeng tše kgolo ke kgopela thušo gore bana ba nhlomphe ane ba thušege le bona ka re ge ke tsamaya bana ba kibara a se bona ba nnoši le nna ke a bona ka mahlo gore tše ba di dirang a ke di kwešiše ba ntshepiša le go mpolaya ba ra ke na mogola nke ke no gwa ke re ke kgwile lešha le mang ba ra gona taba tata go bona sela ke ra mošomo kgwedi tša go feta bebe kgwedi ka bo 5 a boe gae maro a tsa bana ba ke ba jwang šhelana ba jwang so nna ke katana le bana le gore ke bašimane ke ba babedi wa boraro ke ngwanyana na bothata felo ba ntshwenya ka ba ntlhakanela le ba babedi so ke kgopela gore le nthušeng ka bana ba swane le bana ba bang o innocente o tlo sekolong wa go feta nna gare ga batho ne ke kgopela gore tate moremi tate ka kapa le nthušeng a naga ka gona boroko a ke roba le bošego ba re o lepelonolo lepelonolo o utlwa ka buta gare o lepelonolo ke eng lepelonolo nkore nka re a ke motho a tšang ka botse ka mokgwa ke bonang ka gona ba re ke lepelonolo a ka rutega ke nna a ka rutega ma at least ke le grade 11 ke botša ena ngwana ka jane ke le grade 12 yena ke nna at least ke le grade 11 le ke sa rutega mara ke dula gaka wena nyaka ga gago o dule gona so mola ka gona boroko tate moremi bošego no ke tima selo godimo ntlo ke eng se no se kwa le kwa nkore ke di security ke robane ntengo le ngwe re kgwatha ke a tsoga ante ke tla tsoga ka lona ke tlo ba le ntwe a ke kushish ka lapeng go ida go feta ke le ke robetse bošego ka tsoga ra bošo ka rapela ne le past 3 ka bua ka robara gape he ke tsoga ka masa ke kera mmu mo lotong la mpeto mo tlalang seatla a ke tso tswa kae o tšhetše mo gaufi le mo ke robalang gona ane mmu a ke tso tswa kae ke le ke tswa ka mmula mpotsa re mmula o tlisitše ke batho ba bošego motho a mpoditšeng nete ke thušitše ka gore ke se ke ka o lahla lo tše ntši ka di bona mongwe a di bone di bona ke nna gantši le dinoga ke no le go bola dinoga matšatšana mantswe a leng botlhoko so sekolo ke se tloetse ne be ke re ko thola Pitori be ke le Pitori ke re ko thola Pitori so ka pallwa ka boa so ka bona family yawa for nna se selo family ke ntse ke dipoletseng yona go padile kae gore o rwale a gore ke rwale ke bona gore batho ba kgetholla mo baneng so gore ba kgetholla sepe gore nna kgopelela lentši le o tshwarele go ba ntlo le tshwarelo so teacher ge ke re a bušeletše gape o ba mpotša re ena ana nako aka so ka bona gore ke no tlogela sekolo ka re na batho ka bontšha bana nako aka okay koko mogalabo ke motho wa mohutamang ke ngwana mohutamang ka gae o na le anger e lebe tšatši le leng ke ngwagola ke ka 2022 kare nna le ko nna ke setse a nna le ko nna bjano ke re bokaona nne mo a no tswa re re ya sekolong a na ye sekolong wa tsamaya re no utlwa setse ba re o wetse ko motseng wa ngaka Tsoko ge re makala re botsisa gore ngwana le ka ba re wetse kwa le ke founela mmahe ka rona di-Houston wena ngwana rondo ba re o wetse wa ke lebitso la ile Sotho ke rondo le re motho a etseng ka lona o wetse ko ga mangaka Tsoko le rometse motho ba re ngwana o le wetse mo o ne le badimo so ra a boya ka bošo gape a tsamaya ga a tswa ka ra wa mane ae ka re mo lebelele gore ya kae ga ba mmona le gore o timeletse kae kore o ka re o tsamaya moyeng a fitlha wela gona ko gape ga wela gona ko gape go kosa gore bjanong ba no ra wa no tsena a kere a tsena dithwasong tšewe gwantshiwa ditšhete ra ntšha dikotlolo le eng re ntšhe tšhelete a le ka re le riane dilo tsa teng ga di tsamaye ka tshwanelo
ga ko se gore ngaka tsuko a re botse gore ngwano o tshwanetse gore wa phasitsa ga bontate mogolo wae ka re ngwano o lle a belewa a sana le 1 day re tswa tleliniki batho re bala o thomile le o tshwenya a sana letšatši re e seng ka a wele ka lana re tsamaya ka ena ba re o tshwere ke rakgolo wa papahe ne le moporofeta ebile e le ngaka le gele letse mo ga bontate moamogolo kore wa doctilwe mo mara mmahe a le ko poperde kopo line e la bopeta bombanentle so ba re botsa gore ke mang a thelwa lebitso le wa se le bano ba re ke rondo yano ba rondo ya ba go fedile bjanong o na le enga ngwano mare ba re boditse gore ngwano dewe a leng ka gona a ka se loke kwa re montshitse ra patela yena kgomo ya bona 1000 eo a tswa mara hei bjane o na le enga and o na le dintwa le ka mogae ke bolela so ga utlwa le ngwana mmane ae last o tlile a tlo rogana ko rena kwa a ba botsa le gore tlo wena tlo rata ka tadi bjang ka taba di 350 a mo iretse di 350 yanong he di sa tswelelela pele go na le bošadi ba bo dirileng yanong kwa ga di sa tswelela ba re ga di tswelelena o re ola o etseng ya ba mothata makana ka ba tšhetse mothale a re ke tšhuma motse e bile gore mmamogolo a e na le teng a re o ka se o tšhuma nna e ke fologa ke kry-a go le selegong ka di-diesel ka taba he le founu a e file sestera ge o monyane wa mo latelang gore a e bee ande o la e beya ko kamoreng yao wa sestermana bjanong kgante ore ola e wele bjane o tšhaba gore e buisitse napile ba re ke ausaola ande ena o ka moraga e ko kgole-kgole ne se nka tsoe nako ya batabatabahla ngwane o na le bothata bogolo too much a ka bolaya motho o re boditse tsone tsa gore ena o rwala di-luminara ke seko kae se o nyako bolaya rena na wena ngwana gore o nyako go thwala ke seko ka kare go thwala o fetsa batho ka mo lapeng monagano o tseya kae ka mokgwa le botsang ka te ke la motle le ona ne bolela gore ena o naganne gore family a mo thusi ka sela go thwala Innocent Sure. a ko go botse ne Sure. if no ga e dire tšhelete Ee. di tletse mo sekgweng ke be batho ba di latile Ee. ga ke rate go tsena kudu ka gare ga mmereko ya ngaka tše dingwe ga ke nyaka go ba motho go senya mangaka mangwe maina but ke nyaka go no go botša taba ya nnete tšhelete ya berekelwa ene Innocent Sure. wa bona mo bophelong Ee. go se ka nyaka go phela bophelo ba gore o loke o thuše ke mmago gore o loke o thuše ke kokwago gore o loke o thuše ke abutago gore o loke o thuše ke mago go na le bana ba bangwe mo familyng Innocent ke bona ba tlo thušang batswadi mama gago ga a rutega ene le ga a se a rutega ke mmago le ge nke ba senka thoma sekolo ke mmago ene go ka se tsogo go fetogile gore e be mmago Innocent o na le talente e leng gore go ka focusa go yona wa e fa nako wa tswa ka gare ga ditshele wa tswa ka gare ga batho ba o phelang le bona talente ya gago e ne nnoši e ka go thuša gore o tlo feleletse wena ka boena o phološa lapa le la geno ntho batho mo Innocent re ka go thuša ka go gahlantšha le batho ba go drowe mana batho ba re yang go gahlantšha le bona ba nyaka motho e leng gore like o tlo fihla o tlo bolela le bona ga botse ntho mathomo gore bophelo ba gago boloke Innocent a se gore santse o ye go rwala no ske bo a di batamela dilo tša go swana le tšeo a di right monna gešo fela a ke nyake go tsena ka gare ga mebereko ya mangaka a mangwe wa nkwešiša a ke nyake go tsena ka gare ga mmereko ya bona ke nyaka go bolela le wena as o le Innocent o tlile mo o tlo nyaka thušo a ke nyake go go lahletša ke nyaka go go aga modimo ke a dumela ka se re fe thuto ka mokana ga rena mara ngwana o mongwe le o mongwe modimo o tlo mo fa nneo ya gore a tsebe go dira se sengwe se e leng gore se ka tla sa mo phediša go roga batswadi go lakaletsa batho lehu go tshošetša batho a se bophelo bo botse mo bophelong o santse o bophelo ene go sokola nne Innocent re sokola ka mokana ga rena ge o le so Innocent ne o nkgopotša dilo tše dintšhi tše e leng gore ke go botša ka nna ke tšwele ka gare ga tšona mo bophelong ke kwešiša mohlako wa gago mara ke kgopela go go botša lentšu le letela gore mo bophelong Innocent o se ka blame motho o mongwe gore bophelo ba gago boloke ke wena o ka emelang bophelo ba gago gore bophelo ba gago boloke bo be ga botse
ke nyaka go bolelela taba ya mama gago. Mama gago o wrong go bapala dikarata ba tšee tšhelete ka gae ye le seneng le yona mama gago a ye go bapala ka yona o wrong kudu mama gago a swanela go e dira nto go swana le o be le enga e ka se go thuše nto mathomo motho a go ba le enga di-result tša gage ke gore o tlo tekgwetša le ka gare ga toronko go ba ka tetšeela bophelo go ba ka bolaya ke batho go phela ka enga go thuše and go phela ka nto e ka se go thušeng go kampane o e tlogele o nyake go phela bophelo bo e leng gore o ka tla wa bona se sengwe se se botse se itla mo bophelong ba gago. Ke a dumela sekolong go padile fela o tšhofa-tšhofile mogala ba gešo mo bophelong o sekebe wa ba motho e leng gore o palela ke go fetša leeto la gago. Nako nngwe re palela ke go fetša ka lebaka la re modimo a re fe thuto ka moka fela Innocent tšhentšha bophelo mokgekolo ga le so ga a dume go kwa mantšu a e leng gore Innocent a ka moro ga a tlhoke wa nkwešiša ke kokwago Innocent mo protect motho ola ke mmago ko wena santse o mo protect ge mmago a dira phoso a go swane le ge tšhomi ya gago e dira phoso go gala tšhomi le go gala mama go ka se swane mama ga a dira diphoso a di bušeletša Innocent nako nngwe mo bophelong ge o nyaka go tšwelelela o le ngwana lebelela motse o mo nageng ya geno o bonang o kare ka gare ga lapa leo go na le molao batho ba ka moo ba ne le tšwelopele ga go kgonagala o thome go ba moyeng wa bona and then o llele go bona o ba botse mathata a gago batho bao ke ba tlo go agang ba tlo go fa maele ba tlo go botsang gore o tswe ka gare ga mohlako o swanetse gore o dire eng. Nna ke ngwana o mongwe e leng gore ke gotse ka gare ga mohlako mo serious ke gotse ka gare ga mohlako seng nto ba e bitsang gore ke go bapala ke gotse ka gare ga mohlako malefo wa itseba nto ke bolelang ka yona batho ba ga matlala ra moshibo ba itseba nto ke bolelang ka yona gore ke gotse jwang o nkwešiša so motho wa fetoga Innocent ene motho go tšwelopele motho wa itirela modimo a ka se theoge kua kgole a tla no fitla re Innocent le kgolle ke nyaka gore o be millionaire o direng no se ka lenyaka le humola mofutong bereka ka thata šupa e tswa dikudumela o lape o bone se o se berekelang o tšee tšhelete o e berekiša gabotse o tlo bona o tlo ba le tšwelopele batho ba o phelang le bona a ba go fe maele a maraete ene lebaka la gore o phele o kwatile ke lebaka la gore le family ya geno le yona ka kwešiša a re dule fase jwale ka baswa ra bolela le batswadi ba rena wa bona ngwana ga gabo go ka ba le nto e mo disturbang mo kgopolong a ka se se fetše sekolo ene go tlogela sekolo o tlo bona e le sephetho se sengwe se se botse kudu go yena kganthe ge ngwana ka gare ga lapa ga a bolela a sa thieletšwe sekolong ke gona tseleng e right mo o ka llelang gona go matitšhere santse go wa bona o wa bone jwale ka batswadi ba gago o ba bone jwale ka batho ba e leng gore o ka llela go bona gobane matitšhere a mantši a fetotše maphelo a bana ba bantši bana ba batletšeng mo lekono e leng di-doctor e leng di-pilot e leng di-advocate e leng di-attorney ba tswa ka matsogong a matitšhere ba tswa ka matsogong a bomemo so batho ba le ke bona ba agileng bana ba go fitlhelela ba fitlhelela mo ba leng gona o nkwešiša Innocent bophelo bo bo phelang Innocent a se bona ene gore o loke o swanetse o tloge mo gausi le family o ye go dula le batho ba tlo go fa maele gobane lapa la geno gore le loke le tlo re tšea nako cause lapa le la ka mokana ga lona le a bontšha gore ke lapa le le hlokang go dudišwa fase mama ga go a gadiwa na nnoši koko a go a tla dule fase le yena a boledišwe and then le a butago le yena a tla dule fase a boledišwe wa bona mo bophelong ke kgopela gore maphodisa nke ba tiiše letsogo kudu tabeng ya baswa batswadi ba ka se tlaišege ka gae ba tlaiša ke bana ene batswadi ba ka se lle ka gare ga lapa ba lleša ke bana batswadi ba ga borena ge le bona makgowa ba fela ba re ngwana ga a se no tshela 21 a e ga gage ke lebaka la gore ngwana o kgona go gola go fihla point ya gore a thome go bona o ka re a ka ba molaodi ka mogare ga lapa ke sa re gore bana ba barake ke bolelela taba gore jwale ka baswa le lekeng gore nako nngwe le ye nngwe
ye e leng gore e sa dumela gore re yeng sekolong re yeng sekolong re tle re kgoneng go bereka ka nako ya rena e right re kgoneng go tswa ka gae go sa le gabotse re tle re kgoneng gore re be family ye e kwanang gobane go pakelelana ka gare ga lapa re godiša pitša ene ge pitša e gola tšhelete e se gona re tlo thoma go baka tlala re thoma go tsoša tshele ya gore mang o jele mang a ja mang o timile mang sešebo then re thoma go baka dilo tše e leng gore ke dilonyana tše dintše e leng gore a se tše nkebeng re di baka ke dilo tše e leng gore nkebe e le kgale re tswile go tsone and ke nyaka go bolela le wena mama mama tlogela dikarata di ka a ke gane boloi bo gona a ke gane letelelo le gona godimo ga bana ba gago wa ikwešiša tlogela dikarata mama tlogela ntho e leng gore ngwana ga go tla re ga go šupa ka yona go sasa a go bona o le motho e leng gore wa phoso ka nnete ra go gana le diphoso gore bana ba gago ge ba go lebelela ba tlhoke phoso le e tee mo go wena go ba motswadi go boima ka lebaka la gore motswadi o mongwe le mongwe ke moetapele wa ngwana wa gago ene ge o ka ba moetapele wa bana ba gago wa te kgwetša e le gore moetapele o nang le diphoso bana ba gago ga gone gore o tlo kgona go ba laola o tshwanetse gore o laole bana ba gago go ya le ka tsela ye wena o e tšeang o nkwešiša tlogela dikarata dula ka gae and then ti tšhireletše but ke a gapele ke sa bolela ke kgopela molao wa ga borena sepodisa se tiiše letsogo godimo ga baswa ke gahlana le di-case tše diso tše dintšhi ke gahlana le case tše so tše ntšhi kudu tše e leng gore batswadi ba feleletša ba tloga ka magaeng a gabo bona ba feleletša ba etla ba dula ka kua gae ba gapeletša go phetha ditaelo le ge dithokolose di se gona ba tšhaba bana kua gae gore bana ba tlo ba go batše so molao wa ga borena o swanetše go tiiša letsogo and re swanetše go phela re bolela le baswa o swanetše go ba le di-event tše di bang gona mo dinageng tša ga borena tša go bolela le baswa go ba lemoša diphoso tše di bang gona ka mogare ga malapa le go lemoša batswadi diphoso tše ba di dirang pele ga bana cause ke tše dintše e leng gore di dira bana gore ba be seemo se ba leng mo go sona boloi a se selo mama go sa sankaya kua gae ka go leberekela mara leina la ka le sa tlo senyega gape gobane ke tlo leberekela gomme ge ke fetšo leberekela bana ba ba bua ba hlaba lešata gape ba agelwane ba tla ba bua ba re be ba re ba ya ga moremi o paletše ke go ka ba thuša e se taba rena ke paletše ke go bereka mmereko waka lebaka ke gore re lebeletše boloi re paletše ke go lebelela taba ya gore bana ba ke ba fiwe taelo le maele le taba ya gore ba kreye tlhompho ba tsebe gore motho o mogolo wa hlomphiwa ka gore nto mathomo tlhompho a e nyake taelo go tlhompha motho o mogolo wa go nyake taelo go tshwanetse motho a tsebe a botšiwe o tshwanetse motho a botše gore motho o mogolo ke o mogolo motho o monnyane ke o monnyane diphoso di bile gona ke a dumela so re dira eng go tla mo radiong le tlile o nyaka thušo e kwa ge ba kgona go roga le mokgekolo re ko mokakang gonjo le mokgekolo ga ka ba riela protection order ya gore ka kua gare ga lapa ga a sa banyaka then bo ya kae ene ke tlo go botša nto nngwe mama a bona mo magaeng a ga borena dinaga tše tša borena o swanetše go godiša ngwana o lebelele gore naga ye o godišang ngwana mo go yona ke naga ya mohutamang go na le dinaga tša rena di a fapana go na le pleke ye nngwe bana ba kgona go ba ngwaga o ba kgona go gola ba tseba gore buka ya bana go na le pleke tše dingwe bana ba kgona go bona gore buka a e bohlokwa and then go be le nto e la gore ba latela motho e leng gore o ba fa maele ao o nkwešiše wa bona go na le dilo tše dintšhi tše e leng gore di a hlokega mo magaeng a borena tše di ka riang gore baswa ba borena ba tšo ka gare ga seemo se ba leng ka gare ga sona fela di tlo re tšea nako gore di fihle o ka botšiša mogala bola wa ga Malefo gore ke be ke le jwang go goleng gaka mogala boa ga Malefo go ka no mmotšiša gore go be go le jwang go goleng gaka go goleng ga rena like le rena be re sa bone sekolo se le bohlokwa be re se bone le bohlokwa ene re ne le maele re fana maele a wa gore no sekolo a se bohlokwa ene re gola ka maele a go re sekolo a se bohlokwa go fihlelela re thoma re tsena kereke ye e rileng ra thoma go bona gore no re ka tšea bophelo serious fihlelela nna ke boela tumelong ye ke leng mo go yona tate Malefo a dula tumelong ya leng mo go yona thoma go fana maele jwale ka bothomogolo ene ra otlolola le ko go bereka ka batho ba bagolo
then ra thoma go gatlana le ona ma-teacher ra thoma go tseba gore motho o ba reng ke teacher motho la ke moetapele wa gago o swanetse o mo hlomphe gobane go ne motho o mongwe go o ka se mo kwe mama mo bophelong bophelo ka gago bo o tswa line teacher ke yena a gang foundation ya ngwana ene ge e le gore wena ga o nyako moko o tlo tekagela ntlo nngwe ya gago ya go sekama ene motlhang e sekamile o tlo nyaka yena teacher o lo ratla bua tla e kobolle malome kakapa o ka tsena re a leboga Moroka ya o boletse go tlala seatla Innocent o dira grade ma nna 8 be o dira grade 8 o tlogetse sekolo and then ge bana ba bang thakatša gago di ile sekolong o šala o di amogae ke šala ke phusha matogonyana gore ke kgone go ja ke kgone go reka diaparo mara e tlhakane ntho e so ke feleditse ke botsa mama gore unchiefta nke še Natala mara Natala ga mang ko gae ga bo papago and then ge o phusha matogo gore o reke tša go ja mmago a reke tša go ja wa di reka mara wa di reka yena mara le nna ka ikirela mo gongwe wa tseba Bafana o sa le monnyane thata man ene bophelo ke ba gago a se ba mmago future ye o no e tšereng wa e foša jwale ka leswika ka gare ga metse a se a mmago ke ya gago mmago o phetse bophelo ba gage o phela ba gage le wena o ne ba gago bo ke tlogang ke dumela kudu gore ga se nke o bophela because kgole ke mo o yang gausu ke mo o jwang mmago jwale ka ge Moremi a boletse gore ke motho wa diphošo mara wena o ngwana kudu gore o ka ema pele ga mmago wa mmotša dilo tše a bolelang gore wena o mmotša tšona re phentše re bolela gore go ena le gore batho ba re ge ba go sola ba re o roga mmago kapa o fetolana le mmago gampe ka mare ba go kgalemele gore why mmago a bolela le wena o tsamaya sa mathomo o tlogetse sekolo o bereka matogo putšo ko rena o bereka matogo a mohuta mang e molaleng gore ke ya go goahlafatša matogo ao a boima number 2 o tlogile madubaduba wa ya Pretoria lebaka kgolo e le gore o ya go rwala ke mang wa beng a go boditše gore batho ba go rwala ba rwala Pretoria ene o ile ge o fihla Pretoria wa gorogela kae mo e leng gore o paletswe ka fase ga mabaka a mafe gore o rwale gore ke rwale ke bona gore like e ka boimela mo lifeng a ke thuše ke motho ke ra gore kua Pretoria ka gore o a tswa o paletswe ge o e tla kae gore o palele ke go rwala ke paletswe ka be ke nyaka le ntho a teng banong be ke sa e bone banong ge ke botšiša batho and then le ona ba sa mpotše nnete and then gore ke Pitori be ke ya ka gore letogo la ka letogo be ke biditse ke ragadi yaka fo ke tle ke mthuse ka letogo ke kwele o re o be o ye go rwala wa palelwa ke go rwala o paletswe ka fase ga mabaka a mohuta mang paletswe ka gore ke bone ra ntho e ka mokgwa mongwe e ka nšama ke noši mara e boima Bafana ke bona koko o emiša letsogo okay koko ngwana o ga ya Pretoria mmane a he wa latelang o botse shopo ya kgwebo ya go rekisa dijo okay a mmitša gore a tlo thusa kwa go ba kgarameletsa metsi le eng ene mmane a he wa bereka nke re go sepetlele and then ba na le o mongwe ba thušana le ba babedi le yena sestera gae o a lwang le yena wa mmane a motho o la ga ntse a le kwa bereka a thuša o thoma o felela le di-customer mo pele wa di roga and then gona mo o tshomana le tšhomi gore ba re ena o nyaka o thwala lekwisise o thwala ka mokgwa mang wena yena o nyaka o thwala ebile ba re a Johannesburg kae ke maona raowa ntho e dirang a se yona
ke ga tlo boya gae ha ya kwa ka gore o thwala o ile a ya go thuša mmangwane ngwana he mo kgwebong ya magobe ya go rekisa di-plate bafana motswadi a arogiwe ke gore le ge o ka kwata jwang kapa jwang se kwa tsoga wa te kgwetša o eme pele ga motswadi ya gago o kgatlhiša dira kapa manaba a kgonneng go dira gore o bone gore sekolo ga se bohlokwa ene sa se be bohlokwa wa bona bashimane ba go phela jwale ka wena ba go ba le enga ye mohlomong go sa bonagaleng gore e ka be e hlotše ke eng enga e tlo go iša toronkong bafana wa bona enga e tlo go iša toronkong gore yo dira gore o bolaye motho o te tshwale o mmolaile o ye toronkong goba ba tlo go bolaya wena batswadi ba gago ba šala ba šetše makeng a e leng gore a ba tsebe gore na ba swanetše ba dire jwang kapa ba solve problem ya go bolaiwa ga gago jwang ntwe e go swereng ge e ka ba wa kgoga tlogela dilo tše o di kgogang o sa le ngwana lwela gore o boele sekolong o tsene sekolo bophelo bo wena o bonyakang gore o bona o ka re bo ka go thuša bo tlo go iša ka fase ga mabu o sa le ngwana o ngwana kudu fo bophelo bowe ene mathata a wena o naganang gore o kopana le ona bophelong ba gago wena ga o ne mathata e sale a batswadi ba gago ge o bona o ka re o a sokola swantse o botse batswadi ba gago gore ke sokodisa ke 1 2 3 4 ge o se ne boroko swantse o botse batswadi ba gago gore ga ke ne boroko ene bona ba tla bona gore na gore wena o be le boroko ba swantse ba dire eng e seng wena a be re ba botsa na ba re nna re bona dilo tša rena so na ba mpitša setlaela ke se setlaela so nna ntho ya ke e rate ba re ke phela ke ngwana mang ntho e nkoša bohloko iša le kopelana le ka mo go mama ka mo mma go rena mo o dulang ke gama ke setene se ke tenyaketseng sona ka nna le tata go bona nna go gaeng ka bene ka montšha ka gae ke kanyaka setene tata go bana ba gago ba dula ka ga geno a ke re nna family ya gabo ba mogoditšeng gona ge ke seno ba le ngwana mathomo batho ba mo iša ga gabo ko Sterkfontein ba ra se ngwana bona ba ne ba mogoditše ke family a re go boa kwa tswang gona ba kwa from Sterkfontein a tla go gae papa ka mamogela o ntše gaeng ka re 7 years ka re ke ba le innocent wa bobedi ka thoma kanya ka stene gore nka se be monna ka mo gae o ga botse wena o thomile go ba monna le mosadi ka lapeng la batswadi ba lena re bile le ngwana mathomo wa ke jane papa ka a re godišitšana ka re le bana ba sekolo ka moka ka nako eo ke tabe a rileng a se ka tswa ka gae ka nana bashimane so jane gore a tswe ka gae ke gore o ile a fetoga a tsuba tša ditsuba di-crystyle di-watwate a roga mokekolo a ne mma ka ga mokoba nna ka mosora ka re o setse lentšu la mohu ke ne kuša gore le ena ka setumere a toroga ke setlogolo ga gage se ke se kwešišitše seo so o khinele motho mo right bjane go tlwang go fitleng o ne o fetogile o ya se se jang ke jane ba dantwe tee wa tseba kgaetšedi ya ka ko go botse something ne ga o mohlala o mo botse baneng ba gago ene that is why bana ba gago o sa kgone go ba channela kapa go ba kgalema ba go ukwe because o dira dilo tše dintšhi tše e leng gore ke diphošo pele ga mahlo a bona sa mathomo a re tsebe dikwanelo tše di bileng gona gore wena o be o felletše o tliša lesogana batswadi ba gago ba le amogela ka lapeng la bona ebile le tšwela pele go belega bana ka lapeng la batswadi ba gago o dula le boyfriend go jwale o tšwele o dula ga gago le boyfriend yeo right a se a go nyale le thomile fatensete ka ga geno go jwale le tšwetša pele ka ga lena le ba babedi and then o phela dikarateng monno le a kwana goba le kwanetše taba gore wena o phele ka mokgwa o phelang ka gona monno ana bothata o ratane from o nkrile ke gambler from na gore ratana from 93 o ga botse o gono le gamblara wena okay re ba 93 ke gambler gambling e ya go berekela la kwa ke re mathomo be imperekela ke gona balance dilo tšaka matšatši a e sa mperekele a gana and then ke ile ka tlogela for tekana 2 months ke sa tlhele ke re nyaka go raloka
ka re ke robetse bošego le labone o mongwe ke bapalang dikarata a mpitša ka mmona ka mahlong gore ke mang ka semole ka leina a re mmago rondo e tla ba le ba babedi Freita ka monno ga boa le pheya gage fela a mpha pheya re tla mo re ka dijo a ke ke bone labone bošego wa gona Freita ga monno la modimo a mpha tšheletela e gore ke ne le teka la 2 months se la dikarata ka thoma ka tša bafo ka tsamaya le tšheletela he ke fitla shopo be ke tshwere beke ya re gore ka dijo pele a mafutha mo ke dikarateng ka fitla shopong ka no lebela dilo ka mahlo fela ka fetša ke a tswa ka dikarateng ka tšheletela ke mo ke ile ka ja phosho kgolo mo ka jwa tšheletela ka moka ya bana ya dijo and then wa di replace jwa ka ya mashone se ka ka tšhelete gore bana kgone go kry dijo okay ane bana ba gantši ge ba lla gore nna ke bapala dikarata ke di bapala nou mara a ke sa tshwane le peleng ke di bapala ga botse ke re ka dijo pele ke tsamaye bona ntse ba lelang kudu mo go nna ba nya gore ke ba apeele a ke re ba tswa ba tswile dipatše tša bona se re ke tlala ba re go jiwa eng ke re na ke gele ya lena le ba bagolo ba thome ba nroge a ba le re ra dikarata ba la gore bo ja eng ka nna kgonye gore yang kgonye ba go dia se ba nya go ga metsi a ba gore nna ke gele ya bona a ne ba le papa go mpha tšhelete ke tšhega matsweleng nna ke ba shere tšhelete ya papa bona ke šeta sa go shere ke dijo o le re a re sherele o mogolo jwale kgaitsedi yaka o duma o ka re moremi a ka go thuša kang nna ke duma gore bana bake ba nhlompe ba hlompe papa go bola ka no shufa o sepetse wa tšhabetša a tsene go ba gae ka le o wa itiao innocent wa betha innocent le letsogo le nna ke a motšhala ta wa motšhaba innocent wa betha o ka se mokgaleme so wa mokgalema o tse pele motsadi wa re wa o ria so o re face wa ita innocent o šetša ile a go iša letsogo o ile a mpetha ka wela fase le tata ga mmetle kudu wa betha innocent o ne le enga go ikwa ka go bolaya ngwana so ke a motšhaba le nna le tata wa motšhaba wa ita innocent o mogolo wa le maroga fela mara a ka se go bethe simple o wa itiao gore ke a motšhaba ke tata lapo ke tata ka molapeng a re se le ka se dira ke no gomola ke no manya mara ke gomotse ka ne ha ka tla ke no re ka tla mpetha ge no sentse menyago ya ka a ikhiele o isentse o bile ka mokae gore ka lente le wa roba ka rente le wa roba ka se sebaka menyago ke maratha ka mokae ka innocent ba bolela nnete ba bethile awa ba bolela nnete mara tše dingwe a se nnete a se nnete awa o ile wa ba kgopela tshwarelo gore o ile wa ba iša letsogo ile ka ba kgopela tshwarelo mara ba senkwelele ba bušeletša ga like ba lola pele ga rena so ge ke ba kgale maso awa ba no tšwela pele ba lola pele ga rena so ntho yang ba riang ba bethana pele ga rena ke ba lebeletse so e ba ntho ngwe ane le ngwana o monyane wa lla so e ba ge ke ba la mola ba no tswela pele so ntho yang go batsa so nako o betha papa go ba dirang ba betha mama so ke bone gore mama ba felelela so ga re ga bone gore awa e re ke thusa mama bjanong ge ke betha papa le nana ba lonile bjala bjanong be ke sa mmete ba re go mmetha go mmolaba go mmetha be ke mmetha gore like a no felela ke mata a e robala bjanong awa a go loke selo mama why wena o sa bolele gore innocent ga šala a tsena a betha papage o be a lwela wena yeo nako ele a tlo mpetha a na sa lwele nna betlile ngwana ga bo monnyane wa 11 years re le maphotla bana ba mfošiša cricket di-group ena a rata go ga ba mmetha ngwana le kgetlana a mmetha bohloko ka tlala pele gore ba betha ngwana geno na a mpetha ka face bomma bone magala ke tlhakatlhaketše mebu ba re kganthe ke ebile ke lla ka re o mpethile innocent nna petse wa ke kgalema re wa betha ngwana monnyane ka mogola ka face wena le papa go innocent le kgono bethana pele ga bona a ke re nyaka dinnete le bethane ga kae ke gantši alright if lena le bethane gantši le ra re bana ba bona ba ithute goreng ka lena le bethana anke re papa go innocent o tia gore ga a nwele bjala o tla a tlhaba mašata ane o ne le gore a mpotša ka dilo tša kgale tše di fetileng gore ke ile ka nna le semanyamanyane ane o go botša dilo tše o bo innocent ba le gona ankere jalo wa bona gore wena go nagana ge papa a bolela mojolo wa mma go bana ba le mo o ra re bana ba ba reng ke nte ke mmoditšeng ka re no le bona ba noka se sebaka ba mpotša ka nto a mpotšang yona re papa ka ebile ke taba go riang so o go bone ebile a gona monno a tla go kgotlelang ebile a ka se tlhela a boa la le desperate o šala ratana le wena ke se ba mpotšang sona gona ba re bileng ka re ka e la ruri ke re lo ja eng a e la ruri na moroka ke bontšhitše gore mama
a senke no ba example e botse for bana ba gage man. Wa tseba ka nako nngwe Moroka batswadi re swanetse re tsebe gore re di role model tša bana ba rena. Bana ba rena ba swantse ba tsamaye mehlaleng ya batswadi, because ge motswadi a dira something ngwana o nagana le go ba sure gore ntwe mama e dirang le papa e dirang ke yona ntho e right. Bophelo ba mama le boyfriend ya gage ga go ne ka mokgo bana ba lapa leo ba ka golang gabotse ba godisha ke batswadi ba mohutong. Ene sewe ga se fe bana matla a gore ba telle batswadi ba bona ka baka la batswadi ba bona ba sa hlomphane ba tellana seng sa bona. Se se o rata dikarata, monna o rata jwala. Bana ba godisha ke eng? Mama o ile dikarateng, papa o ile jwaleng. Ge mama a bua dikarateng le papa a bua jwaleng, ke mahlapa ke dipolelo tše dintšhi tše di snacks fela bana ba di theditše. Ge ba fetša ya soka pele ga bana. Ene ka nako nngwe wa tseba that is why ke re tlo no pentše re sokela baloi ba modimo. Gopola gore diphošo tša mama o di dirile go tloga kgale, le ge re ka tla re baloi ba moloile gore a rate dikarata, baloi ba moloile gore a tliše boyfriend ka gae a dule le yona batswadi ba gage ba be ba idumele le taba yewe, tlabe re thomela baloi. Mara mohlomongwe go ka be go diragala gore mo baneng ba go swana le bo innocent ka gore ga ke nagane gore go na le ngwana o a ka tekwang a te pona a te kwišiša a betha motswadi ya gage a te pona ke no phentse ke sa dumele gore e gona ya kgonagala ka nnete taba yeo. Mara bophelo bo bophelwang ka mo Moroka ba tšhoša man. Maobane wa bona lapa le gore le loke e tlo ba mmereko. Mmago innocent ne papa go innocent ga ka ra le kumagweng a gahlana le mosadi ya go senwe, a gahlana le mosadi wa go mohlompha, mosadi wa go mohlatswetša, mosadi wa go se mo fele shata, a ya mmerekong a boa a kry-a mosadi ola a mmietše dilo gabotse ka mo ntlong. O ra re wena o lebeletša a ka boa mo gae? o tlo boa O tlo buša keng? gabotse ntwa ntirileng yona le nwa sa bogeng a thome go e dira. Ke rela gore wena gone jwale kua ga a ka kry-a mosadi a mo riela dilo ka moka a se mo fele shata, a se bapale dikarata, a ka boa na? A ka se boe. Wa tsere wa ya ka se boe. Basadi ba bantši a se gore ba jišitše banna, no. Basadi ba bantši ba thietša monna ga a gahlana le yena a llela go yena, ba lokiša diphoso tše mosadi ola a beng a di dira monna wo. And then monna ga a thoma a dula le mosadi o thoma go bona gore jwale mo ke kry-ile gauta le silibere, ga nka tlogela ye gauta le silibere a go sane mo nka yang. And then mosadi o thoma go phutha monno ga a sa gopola gae, then ba le santse le ye go bo moremi bana go ye go berekiwa taelo gore monno la boe gae. Re mmuša kua tiketlileng re mo tliša mo gae, ga a fitlha mo gae se mosola ka di-face a nwewa. O itia ko wena o itia ke bana. Monno wa ke motshwenye, monno a ke ra le phele le ena wa tshwenya. And then nna ke a bapala dikaratane mara ga ka go sekone kudu a ke ikarateng go le ditšhila le le motho a ka tla re a usa bapala ga se dumele. Mara go bapala dikarata ke go tshwenya ka tlhako gore ke go tshwenya monna ka gore a ke nagane gore o gona monno a ka no tlogang a naba maoto a re sepela dikarateng mogatša. Nna wa ka wa ria wa mpha tšhelete a re tsa mo raloka wa mpha. Wa tseba monna o wa mmago innocent monna ne ge re dutse so re le banna re ne le bo Malefo, re ne le bo malome ka Kapa, re kgona go bolela ka basadi ba rena. And then re kgona go Malefo o kgona go lla
gore nna mosadi o laka o ria so re nyaka go bona gore mosadi wa gago ke mosadi mo fe tšhelete o bone o rute o riang ka yone wena o tšee gore no monno wa go support gane monno tšo banneng ba mo file maele ba mmotsa ba re tšea 1000 ya mafelelo ye e šetšeng ka ga e santse o reke dijo o fe mosadi o bone o rute o riang mosadi o la ye dikarateng ga a boa mo a tlalelele gore na re gape mosadi o la o ile dikarateng re monna ga šere go boditse gore motho wa gago wa se mosadi namela bese o yo makgweng o ele sa a ke re gona dilo tse dingwe kgaetšedika re di dira jale ka di-test ya ka mokgwa letlhong le bolela ka banna ba lena ge le kopane le basadi le banna ba bolela na ba bolela yo ka e tseba so wena o se ka re monna go fa tšhelete wa tšea tšheletela wa ya ka yona wa nwa ka yona wa ya ka yona wa dikarateng wa tšea gore monna ga go support nto e dirang sa mathoma go ne monna wa ka supporta mosadi wa go gamble mosadi wa go bapala ka tšhelete mola tšhelete re e sokolla ene bona o mo file tšhelete yena a go ejiša dikarateng ga a bua a ya matšhoniseng wa go nyaka tšhelete ya go replacea ye la ejitše wa e bona gore o solvile problem ka problem ka gore matšhonisa o nyaka tšhelete and go ka be go diagala gore le go nwele o sa mokolota go ka be go diagala gore go nwele wena o ntse o dutse gona gona moo karata ga go ya matšhonisa ka papasa ga go ye ko matšhoniseng nna karata tša ke di swere o patela jang ke patetše gabotse o feditše mmago ino wa bona gore lo tša gago di loke o seke wa emelela phoso lebaka la gore ka lapeng la gago dilo di seke di a loka lebaka ke gore ba re ge ba go lemoša diphoso wena o emelele ya gore dikarata di ne bothata dikarata di na le bothata gobane bana ba dinyake ene dikarata go bontšha gore di na le bothata gontswe le wa jewa dikarateng ene bana ba ne dijo bogela dikarata mmago ino and then o lokiše diphosophosona tša gago molalo motho mo lomong o gata suka la phoso ga se gore re ya go gatelela mo o tletše mo go nyaka thušo ene thušo ye nngwe gore re lefe yona e ya baba so ka mokgwa e babang ka gona swantse le e amogele gobane go baba mo ke gona go ka fetolang bophelo ba gago go ne dilo tše ding mo bophelong mama gore bophelo ba gago bo fetoge o swanetse o babelwe ene gore o babelwe santse o botswe nnete ene gore re go botse nnete ke gore re go botse gore dikarata di tlogele and then dula ka gae monna o la se bothata go boa monna o la go na le batho ba bolelang le bona mo ba mmotšang ba re o sa ya dikarateng a ka se boe monna o lane ene monna o la o tsere monna o bua le ka khudu le go nne a ka no tla a di dira o ka re o rata lešata wena le mothomele lešata o tlo mo kry-a a dutse mola ebile a kgopišegile gobane motse wa go ba le lešata ga o nne bophelo wankwa ene monna wa gago o feleletša ile gore wa go nwa boala gore a tla feleletše a ntšha maikutlo a gage mo go wena ene ga ntšha maikutlo le thoma go swarana ka matsogo ene gopola gore baratani ba babedi le ya tsebelana ke mengwaga le dula ene mengwaga e le dutseng le rielane diphoso ene ga le thoma le bolela diphoso tša lena mo innocent ko mogolo ga le thoma le bolela diphoso tša mojolo gona mo pele ga gage mo ebile le be le bethane a ba bona gore papa o fenya mme a direng a ema mo lebelele then yo ba re o swara papage ene ga a swara papage innocent o telela papage ebile o betha papage innocent o betha mmage gobane bana ba bagola ba tseba gore aowa face ka mogare ga lapa le e kgone go tšea karolo ne ya lokiša dilo nna sa le ke gola a senke ka bona tate a betha mme a senke ka bona mme a roga papa sa le nna ke gola go fitlhelela mo ke le hlatse le malefošo gona sa le nna ke gola fela kgaetšedi yaka ge o reng o be o wina matšatši o ka re di ya go papatla o duma o ka re moremi a ka go fa taelo a ka go fa something yana sa gore o kgone o win a ke tse so gona nna kana e ba botsa ke re nna go re sa wina batho ba tee ba mpotsa gore dikarata nna dislare ke re wa wina batho ba tee right through na mama we a ke naso wena ke nyaka gore wa ge motse sa gore o wina dikarateng a ke naso ke nyaka gore o wa ge motse ke nyaka go bona o agile motse wa gago ke nyaka go bona bana ba ba e ba ga botse bana ba ba etla ka gae bana ba ba go kry-a ka gae
go ke sa nyaka o ye dikarateng mago ino o godile dikarata o di bapadile go lekane ge e le gore a di go berekele nto e sa go berekeleng e tlogele lebelela e ka go berekelang a se phoso gore mago ino o reke lesuelo le garafo tsa mo tsena metse gore nka lesuelela nka dirang tšhelete o tlang le yona ka gae e dule matsogo a ke sa kereya ne ke kere gale no a stakile ya wa bona yewe ke sure gore ye o na le ke kwela a phega ya dikarata kudu a ra ke nae ke sure gore ya gore o ka kry-a matogwana yona o na le yona yeo ke nayo ebile re ka go thuša yeo ke nayo ebile re ka go thuša o nkwešiše yeo re nayo ebile re ka go thuša and then ino re ka motšea a dula kua gae matšatšinyana ra bolela le yena ino ra mo phethela ditaelo ino ra mmotša gore bophelo bo jwang ino a kgona go loka ba gabotse bana ba bangwe gore ba loke ba tswe ka gare ga malapa a ga bo bona a dintwa bontši masogana ba tswele malapeng a ga bo bona a dintwa dilo tša bona di a thoma go loka gobane tipotšiše gore ge girlfriend ya ino ge e ka tla ka molagae ya kry-a ino mmage le papa ge ba elwa e buile ba botsana ka mojolo ka mokgwa mmatswala ga a riang ka gona goba ka mokgwa ratswala ga a riang diphoso ka gona tipotšiše gore nampile go a go diragala eng ka ngwetši eo nako nngwe bana ba rena mama a ba tlhomphiwe mo nageng ka lebaka la diphoso tše rena re di dirang re le batswadi gobane diphoso tše re di dirang re le batswadi di kgona go feleletša di ria gore batho ba bolele bana ba rena gampe so mmago ino nna nka go thuša gore o kgwetse mmereko o nkwešiša nka se gahle ke gore ke re sepela dikarateng a ba go nyake bana ba dikarateng koko wa monyaka ya dikarateng aowa dikarata bile re lwa ka tsona jale ka moka ba gono re ka dumelelana ka ntlo e tee mago ino a e bona e le right karata tšaneng le tsona a di tšiše more o di tshuma re a di tshuma karata tše wa boa phethela taelo wa kgaogana le tsona wa tšwela pele ka tše ding tša dilo bophelo bo gona ntle le dikarata ma cause go ntšwela go thuše selo o tlile mo walla ke nyako go thuša badimo ba go nyaka ka lapeng dikarata di go nyaka dikarateng bošego bana ba šala ba elwa ka gae bana ba šala ba enwa ka gae bana ga ba fihla nnete nakong a ba tšwe go tsuba dilo tšeo bana ba tla ka gae ge ba fihla ka gae ba etswa mmerekong wa bona ba lapile mme a gona mme o ile dikarateng mme ga a boa o jele ga apeya bana a ba apeye re thomo ba ka bogobe re thomo ba ka pitša nna bana ba ka ba apeela nnete bona ka se bona ba ne le go lwa kana o mongwe a fitlha o mo a sa ja o tima o mongwe o mongola ge o la fihla o re nna ke dišeile gore ka dišea thome balwe ke re go gola kudu go ba ka gae re fetse re ba ka mafegwana le dirope ga se yona gore wola o kry-ile name koto ya go feta ka o kry-ile nnyane ya go feta a se tsona dilo tšeo ke modibi o mogolo godimo ga maphelo a rena tšeo monna ye go baka dipitša ka gagage gato go godile tsa mo apea dirope tšeo le mafegwana o ka gagago o ye go te tšhebetša ka mokgwa o nyakang o je bopi ba gago ge e le gore ino wa bereka o fela ya go berekela batho a reke 12,5 ka gagage then a apeye ka gagage a reke name a inyakang a je di be di šale le go sa sa o tlo no tsoga a di kry-a innocente a bereke a le botse nnete innocente ebile a bereka gona ko ngwana ko gae ke toropong a boa a le lekgono ga re wa bereka nna bereka ko gae kwa ba phetšhantlo sa moe ka monyakela mmereko ra butse gore a mo tšee le nna ka re tša innocent ka ntšho a bereko tla ba utswa a mo tšea from mabane fela a se gore ke mmereko innocent o napa tlame a e sa le ngwana la wa gore re kgonye re le babedi a sa dumela selo ane innocent la butage ba tsuba motekwane ka gara ntlo e ke re nto ya le tsumalang kgama ba mpotsang tsona ba tsubela ka ngakong a ba tsubele ka ntle ka rena motekwane ke tsa batho ba tsubela ka ntle seng ka ngakong ane ya motekwane ba e hloke bana baka ka ba tše sekoloto mara ba tla go botsa gore borotha bo gona mara ke re motekwane le tlhoke lena wa di sa re ke marotho ka tšhelete ya 350 o mogolo mpotsa gore 350 ke tšhelete go no tsuba se tšhelete gore ka re ka sa aparo go ba eng sona le ino o ka se tsubi matekwane o sa bereke mogala ba gašo ga o gana le kore ino wa bona gone jwale tlogela dilo tše e leng gore a di go thuše ande tlogela nto e leng gore e tlo go nyaka tšhelete mola o senayo wa nkwešiša ino tlogela dilo tšeo mogala ba gešo ya ke a kgopela tlogela ande ga o bona o kare ba ba geno ba go tshwenya namela o tle kua gae re tle o tlo dule kua o phethe ditaelo o dutse kua
re go thushe re bone re ka go thusha go fitlha kae mo gongwe o ka re go sa dutse mola go atla motho a re banna nna ke nyaka mmereki wa ya mmerekong wa teperekela wa ba gabotse so tše tša go goga tše di tlogele cause a go thushe go goga o sa bereke o tšea kae tšhelete go reka dilo tše di nyakegang wa ikwešiša no e tlo go bela bothata wa e bona so ge re a thuša a re thuše mo go lokileng re kwešiša gore monna gešo o ne diphoso tše di bileng gona ene motho mo le mongwe o ne le tsela go kgopela batswadi tshwarelo so a se gore go ba kgopetse le kgono batla go swarela le kgono mara nto re e nyakang kore mafelelong o feleletse batswadi ba gago ba bona gore ke nnete ngwane o laka o kgopela tshwarelo fela bophelo bo boleng ka kua ga geno le ge re ka bereka motse o ya go sasa a ke bone dilo di tlo fetoga ntle le gore go le dudišiweng fase le ntšheng dikgopi tša lena motse o la bo lena e be motse le tlogeleng go sega ke batho le sega ke batho le bolela ke batho ka nna fetogang motho mo le mong banna wa fetoga bana ga gona motho a sa rieng phoso mo lefatsheng le bophelo le bo le bophelang ka molalapeng le la re gane boloi bo gona eng bo tloša go sasa a na lena lo swarelana neng a na lena lo itukiša neng a na lena tše ke reng le seke la di dira lo di tlogela neng gobane ye lena le kgopelang gore nna ke e dire nka e dira go sasa mmago o tlile mo wa lla gore ka ga ya o robale nna tše o nkgopelang ka di dira go sasa wena tše nna ko go kgopelang gore o di dire o ka di dirane nna go di dira be se bothata mo go nna bo ke tlhatsitse ka re ke ile ka tlogela bošego ba mpitša ke robetse ane motho a mpitšeng ke a mo tseba nte nka se mmolele nna ke re go sasa ke ya go tloša motho a go bitšang a tloge kgausi le wena o tlogela neng nna ke ya go thuša go sasa bagalabe ba ba etla ba tlo go thuša go sasa wena o tlogela neng nako ngwe le go nka tlogela nna ke go thuša go sasa wena o tlogela neng mmago nako ngwe le nngwe nako ngwe le ngwe gape le ngwago tlang o ka tlogela segolo thata ntate moremi ke gore ke be ka CWP ke 2 days ane nako e ntšhi nyako ke tlogetse ke be ka motse o mongwe mago CWP ya itsene wena o tlogela neng dikarata le kgono goba go sasa goba beke tlang goba neng o tlogela neng motswadi aka cause le nna ke kwa bohloko gore ke thushe batho ba seke ba thušega ke tsamaye ke bolela ke batho a ke e rate nto eo ke nyaka gore batho ba bang kgopelang thušo ke ba thushe gomme le bona ba dire gore ba itshwara ga botse gore le nna batho ba kgone go mpolela ga botse so wena o tlogela neng ga ke sa tloya go thoma neng thoma le kgono nna te ke uša gore nke ke kera matogwana gore a ntshware busy tshwanela ko ena ke bereka matogwana mo masaeteng ge batho ba kua ge ba ka go bona o ile ba dire jwang ba kana ba le botsa gore ke ile ba re motho na lena na tlile radio le mokweletse o wetse dikarateng ba dieng ba go rake a ke re mama mo re moyeng ene beng ba kgašo ye ba nyaka gore go ba mo ga rena go be le diphetogo kere so ke kgopela gore tše le di tshepišang mama a go thome ka wena go ba motho wa go ba le diphoso ene go ka se thome ka wena go fetoga go nkwešiša fetoga mmago ke a go kgopela fetoga ga tee fela o fetoge o bone lapa le la gago e ba lapa o le yaga le ba ga botse lapa ge le fetoga go ba le dipolelo tša go fapana ene lapa ge le fetoga o mongwe sa ntše a tšokeledi go swana le ka mokgwa o e tšwang fela ga e tšwele nnete keledi eo ga e tšwele nnete mmereko o tlo o kry-a mongwe o godimo ga ona go njwa le re bolela so modimo o re leboga se sengwe le se sengwe se ko go fang le ge nka tsoga ke go file 10 ranta go sasa e leboge ke kgone gore le nna ke hwetse maatla batho ba bangwe modimo a kgone go lefa maatla gobane bonnyane bo a lefang le phelela go galala mehle le mehle lena le a galala e thuteng go leboga bonnyane bo bongwe le bo bongwe bo modimo a lefang fela le bo berekiše ga botse le tlo bona le tlo ba le tšwelopele mo maphelong a lena bogela kore mama fetoga ene go tla mo ke a se gore o te tshegiša ka batho go tla mo ke letšatši la modimo wa gago o ile le kgolle wa fetoga ka kgang ene go tla mo le yena o wa go bitšang o theeleditše a ka no ya go kgotletša mollo wa go kgotletšang o tla te kgotleletša ona a tsebe gore wena o tšwele ka gare ga ditaba tšeo o nkwešiše so wena a re sa go nyaka ku le abutiage ke tlo ba kgopela gore ba tle kua gae ke tlo bolela le bona ke ba thuše ka mokgwa nka kgonang ka gona
gore ba feleletse e le gore maphelo a bona a fetoga ke kgopela gore ma-social worker a berekelang ke Almasdrift le dula kae ba berekelang madubaduba ke ba Seabuswa ke kgopela gore ntate Maubane nke ba e kgokagantšhe le rena wa nkwešiša ke kgopela le maphodisa nke ba e kgokagantšhe le rena ka kgopelo malapa go swana le a hloka gore tšatši le lengwe maphodisa a no ya ka gae a se a ya go swara motho nnete go no fela ba efa batho maele gore monna gešo 1 2 3 a e right e tlo go bakela e tlo go feleletša e go tsentšha ka gare ga mathata nto e so le so a se bophelo bo motho swantšeng a bophele wa ikwešiša so di-program tše ba fela ba di dira tše dingwe di re latelela ka mola gae di itla ka ma-home base care ke kgopela gore ba fela ba di dira le ka mothoko ya madubaduba gore bana ba kgone go loka ba be gabotse bophelo bo tlo loka go rwala a go nyakege tšhelete ya berekelwa motho wa e berekela ka bohloko ke mo re bonang re le mo gone jwale re ne le bo malome ka kapa re tlogetseng mepete ya rena ya gore ba re tla tliša ke selo ba tla go tsentšha ka gare ga bothata so nna malome ka kapa ke leboga kudu batheeletši ba Motse Community Radio Station ke leboga le bokoko batho ka moka ba ka tla ba phetha ditaelo go sa ka kua gae ba tlo kry-a ba bangwe ba go šoma ga ke tlo ba gona go sasa fela ke kgopela batho ba e leng gore ba nyaka go phetha batle ba phethe le ba ba seneng selo batle ba phethe ditaelo ke a leboga malome ka kapa le ka kua dikgokaganyong tša leago re bolela ka mola koko ke nako malome ka kapa